Hello mga kaampay. Welcome back to my channel. Ang among challenge karon is Chubby Bunny with my 3 apos. Hello, okay, are you ready? A few moments later. Chubby Bunny. Bawal ka uno. Chubby Bunny. Isultik taron Chubby Bunny. Ikaw gab. Chubby Bunny. Kuha, isa-isa. Bawal tunlo na. Chubby Bunny. Oh my God! Wow! Oh my God! Inga ang word. Chubby Bunny. Wala na si Gabi. Sige, wala na lang. Dari ka patubanggab. Sabi ba ni? Chubby Bunny. Get. Okay, go. Laban. Lumalaban sa Ember. Gabi. Usab. Dili. Sabi ba ni? Chubby Bunny. Sabi ba ni? Okay, kinsa na ang pilde. Sabi ba ni, Gab? Diri ato bang? Wala, pilde na. Pilde na, kanila lang tolo. Okay, go. Laban pa mundo ha? Chubby Bunny. Ibutan nyo sa baba. Wala lang. Kawan di natin ka. Kainag na. Okay. Sabi ba, niing na? Wala, pwede na. Okay, tama na. Pwede na mo iluwa. Dito sa... Una na si Gabgaw, ano? Pakauna na si Gabgaw. Ikaw. Chubby Bunny. Ada lang. Dara sa... Chubby Bunny. Dia. Dara. Ga. Ikaw, Gab. Pwede na mo iluwa dito, Gab. Okay. Ikaw ato, mana? Sabi ba ni? Ikaw. Chubby Bunny. Ikaw. Wala na.